Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda ndi nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano za 7 koloko. Koma poyamba pa nkhani zathuzi nayi mitu yake. Boma lati silinganene mwachindunji nthawi yomwe kafukufuku okhudza ngozi ya kugwa kwa ndege atenge. Bungwe la MANEP lati chiwerengero cha ophunzira olemba mayeso a form 4 achaka chino chakwera. Ndipo mnkhani zina usiku uno banki ya Reserve yati yayamba kukonzanso malamulo ogwirira ntchito zake. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tiyeni tikhale limodzi madzulo ano. Ndipo nazi nkhanizi mwa tsatanetsatane. Chipani cha Malawi Congress MCP chauza anthu omwe akufuna kukupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana ku msonkhano wake waukulu kuti tsopano atha kuyamba kutenga zikalata zoonetsa chidwi chimene ali nacho. Chipanichi chichititsa msonkhano kuyambira pa 7 mpaka 8 August chaka chino, komwe chikavomerezenso zomwe komiti yake yayikulu idagwirizana ndi kusankhanso atsogoleri ena. Samuel Kalimira akuitsatira nkhani kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Wapampando wa komiti ya msonkhano waukulu wa chipani cha kongresi Akezi Msukwa akuti mafomu adzikatengedwa ndipo anthu adzikapereka kangachepe akamakabweza mafomuwa omwe adzipezeka ku maofesi a chipanichi mzigawo zonse zitatu. Iwo anati zokonzekera za msonkhano waukulu wa chipani cha kongresi akuti zili mkati, ndipo anati komiti yawo ikhale kubwera poyera kuuza mamembala a chipanichi mmene msonkhanowu udzayendere. Mafomu ndi aulere komabe pakhala kandalama kuti ukafuna kuti ukaime nawo ukapereka ndalama yotereyo. Pali ma accounts pamene popo ukapereka ndalama yo ku account yathu ya convention, ukapereka fomuyo ukachita filu ukabweretsa tikapereka mukapereka ku secretariat ikaona kuti kodi amene akukwanira kuti akaime nawo convention ndani. Akatero azatipasa ife a steering committee kuti tikachite process zina zonse. Iwo kenakana kuti chipanichi chikhani zochitika zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kupeza ndalama zothandizira msonkhano waukulu. Katswiri pa nkhani zambiri komanso za ndale kuchoka ku sukulu yaChenjede ya Mzuzu a Crispin Mpande anati sizikhala bwino konse ngati mitengo ya mafomuwa ikhale yokwera, kamba kuona kuti zindikuthekera kochititsa anthu ena kulephera kutenga mafomuwa ngakhale woyenera pa mipando mchipanichi. Iraso kwabwino chifukwa kuti kuonesa khangati usitikana chizungulire seriousness kwa anthu amene akufuna akayimire. Komanso munjira ina kuzokhaso njira imenenso yokuti wera amene alibe kuthekera awatsekera kuja. Akuzokha kuti ali ndi theke kuti anthu akuwafuna koma mwina fuda alibe ndalama akuzokwasekera kuja. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera posidwa apa adanena kuti adzayimira chipani cha kongresi pa chisankho cha chaka chammawa ngati msonkhano waukulu uwavomereze kutero. Komiti yayikulu ya chipanichi idanena kale kuna kuti Chakwera ndi omwe adzayimire chipanichi pa chisankho. Banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yati yayamba kukonzanso malamulo ogwirira ntchito zake. Izi zikhudza magawo ena monga osankha board ya banki. Wezi Gausi akusimba zambiri. Kukonzanso kwa malamulo oyendetsera banki yayikulu ya Reserve kukuchitika ndi cholinga chofuna kuyikamonso zinthu zina zatsopano zimene zachitika pa nkhani ya zachuma mdziko muno. Poyankhula ndi Times, mneneri wa Reserve Bank Amaki Lungu ati kusinthanso kwa lamuloli kuthandizire kuti dziko la Malawi liyende bwino komanso likhale ndi malamulo atsopano chifukwa lamulo limene dziko lino likugwiritsa ntchito analikhazikitsa zaka 6 zapitazo. Poyankhulapo pa nkhani iyi mkulu wa Ekama Betha Chikadza ali ndikofunikira kuti malamulo akayendesedwe kachuma komanso nkhani za ndalama azisinthasintha chifukwaso zinthu zikusintha dziko lapasi.
pakadali pano banki ya reserve anena kuti ndi chikhumbokhumbo chawo kuti ikamatha chaka chino akhale kuti malamulowa awavomereza ndipo zonse zayamba kugwira ntchito. alimi ena amsomba mboma la Dowa akudandaula ndi kusowa kwa misika ya zakudya za msomba kumeneko. alimiwo anena izi pomwe adindo amayendera momwe ulimiwu ukuyendera mdera la mfumu yaikulu Msakambewa mboma la Dowa. Pemphero Malimba akusimba zambiri. ulendowu unakonzedwa kuti adindo aone momwe ntchito ya Promoting Agroecology Transition for Enhancing Resilient Agriculture ikuyendera. bungwe la Churches Action Relief and Development likugwira ntchitoyi imene kukhudza mabanja 625 m'madera a mfumu yaikulu Msakambewa komanso mponera mbomali, pomwe akuchita ulimi wa nsomba komanso wa njuchi ndi thandizo la ndalama kuchokera ku World Protestant Development Service. mlembi wa gulu la chikondi a Felix Fabiano, omwe gulu lawo lili ndi mamemba 13 omwe ali ndi malo ochita ulimi wa nsomba, atalimiwa amakamizika kupita ku Lilongwe kukagula zakudyazi pomwe misika yapafupi sipezeka ndi zakudyazi. Ifeyo kwakukulu chimene timafunisisa ngati gulu timafunisisa ngati kungatheke amene amapanga zakudya za nsomba zatatikira nsika pafupi chonenganena kuti ife tisamavutike kuti tikagula chakudya chimenechi. Chifukwa chakudya chichi timakagula ku Lilongwe ndiye kuti muone kuti munthu achoke pano akafike kudzaleka transport, akafike ku town transport, apatoloka adzafike kuno transport. Komabe mmodzi wa alimiwa a Selemani Phiri ati ulimi wa nsomba ukuwathandiza kupeza zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Mlangizi wa bungwe la khadi mdera la mfumu yaikulu Msakambewa komanso mponera Alenia Kandudu ati khumbo lawo ndi kuonetsetsa kuti anthu akupeza njira zodalirika zosamalira banja awo. Project pali maganizo kuti ikhoza kupitirira kapena zitengera ndi eno ake andalama amene aganizire kuti kodi ipitirira kapena chifukwa extension ya project zimatengera kuti kodi donor wapanga recommend kuti first phase inali yabwino. Ntchitoyi idayamba mchaka cha 2021 ndipo itha mwezi wa Septemba chaka chino. mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tindi nkhani zina zambiri posachedwa apa. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green. Ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface.
Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, boma lati silinganene kotheratu nthawi yomwe kafukufuku okhudza ngozi yakugwa kwa ndege ku nkhalango ya Chikangawa atenge. Iyi ndi ngozi yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati kufupika kapena kutalika kwa nthawi kutengera mauthenga omwe ofufuza akha akupeza. Iwo anauza swatu la nkhani kulilongwe msanabuno kuti malo omwe ngozi idachitikira pali chitetezo chokhwima cha asilikali ankhondo. Izi ndi zina zomwe Akunkuyu adafotokozera mtolankhani wathu Mese Matonga. Monga mmene ananenera a president, boma nalonso likufuna kuonetsetsa kuti pakhale ofufuza oyima paokha amene atathandize kubweretsa chithunzi chenicheni kuti kodi chinachitika ndi chani pa tsiku la ngozi limeneli kuti ndegeja igwe imene itagwa inaononga miyoyo ya abale athu akuphatikiza pa vice president. Kotero boma lufuna lipemphe kuti tikhalibe anthu oleza mtima tonse amalawi pamene tikupitiriza kulemekeza mzimu wa vice president athu. Bungwe la Youth Activist Initiative Organization layamba ntchito yolimbikitsa achinyamata msukulu pofuna kuwaphunzitsa zinthu zofunikira pa moyo wawo. Polankhula pamwambo wa maphunzirowa pa sukulu ya Nanjiri mu mzinda wa Blantyre, mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a Cecilia Kajolola anati ndondomekoyi ikulimbikitsa ntchito yothana ndi mavuto omwe achinyamata amakumana nawo. Luwereni Mpasa wawerenga ripoti watoneza ripoti lomwe wawerenga ndi Sambanda Junior. Mwambowu unasonkhanitsa pamodzi ophunzira, aphunzitsi ndi atsogoleri amudzi kuti akambirane ndi kulimbikitsa njira zabwino zophunzitsira achinyamata. Akacholola anati bungwe lawo likugwiritsa ntchito makalabu achinyamata msukulu ngati njira yofikira ndi kuphunzitsa ophunzira. Muno mu Blantyre muli mchitidwe umenewu osakhala bwino makamaka kuno kumachinjiri anthu malowerera kaya kumapangaza maganzi mchitidwe umenewu ogonana ali achichepere. Ndiye cholinga chathu ndikufuna kuchepesa chiwerengero cha anthu amene ali ndi matenda mu dera limeneli komanso kuonetsetsa kuti achinyamata ambiri akupita patsogolo ndi maphunziro awo. Mmodzi mwa akuluakulu oona za maphunziro m'boma la Blantyre a Marjorie Banda anatsindika zakufunika kofikira achinyamata. Maklabu amenewa amagwiritsa ntchito buku lotchedwa Moyo Wanga kuyambira pano. Buku limeneli muli ma topics osiyanasiyana owalimbikitsa ana skulu, owaphunzitsa ana skulu amene ali m'maklabu amenewa moyo wawo kuti udziyenda bwanji. Osogolera kalabu yati kambirane pa sukulu ya Nanjiriri Primary achifundo Thole Mbawa anati kudzera m'makalabuwa akulimbikitsa achinyamata njira zabwino zopewera makhalidwe olakwika. Tikambirane klabu timakumana lachinayi lililonse limene timakhala tikuthandizana ndi achinyamata pa sukulu pano mmene angapitisire pasogolo maphunziro awo. Izi ni monga mmene angapewere mchitidwe wosuta chamba angakhale ogonana chifukwa iwo adakali achichepere. Ntchitoyi yapeza thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Misirio la ku Germany. Chiwerengero cha anthu odwala nthenda ya chifuwa chachikulu m'boma la Tcholo chatsika. Izi zadziwika pa mkumano umene akuluakulu ogwira ntchito ku nthambi ya TB pa chipatala cha Tcholo, abungwe la Development Aid from People to People DAP komanso Christian Aid anakonza pamodzi ndi gulu la Namajira Community Aspartam Point Center m'bomalo. Yankho Seunda ali ndi zambiri.
poyankhulapo pa nkhaniyi mkulu woyang'anira matenda a TB pa chipatala cha Tcholo a Thomas Mwale ati ndondomekoyi yathandizira kupeza odwala matenda a TB komanso kuwapasa thandizo loyenera mu nthawi yake. Izi zathandizira kwambiri kumbali ya kapezedwe kwa nambala ya anthu amene ali ndi chifukwa tafikira ku target imene tinapasidwa kuti tikuyenera kufikira, komanso kumbali ina anthu amene akumwalira ndi TB akhala kuti acheperapo chifukwa kuti anthu amene apezeka ndi TB aja amakhala kuti akusatidwa bwinobwino ndi anthu awawa kumidziwa ma community members wa mpaka nataonesesa kuti mankhwala amaliza. Pothirirapo ndemanga wachiwiri kwa wapampando wa Namachira Community Dispute and Point Center a James Ngwangwa anayamikira project iyi pofotokoza kuti isanayambe ndirali kudali kovuta kufikira ambiri amene amaganiziridwa kuti ali ndi matenda a TB komanso kuchita kalondolondo wa kamwedwe kawo kamankhwala. Koma Ngwangwa adapempha chithandizo cha mayendedwe popeza kumakhala kovuta kufikira ena mwa anthu amene akuganiziridwa kuti akudwala matendawa omwe amakhala kutali. Ulendo mwayendawo ndi ulendo wautali kuchoka kuno kuchokera kumene kubwera kuno. Anatipasa njinga koma njingazo zinawonongeka oti kunyamula makolo kuchokera kuno kafu amene uja ulendo wautali kwambiri. Akatatithandizapo ndi zimenezi komanso nyengo kati ya mvula timakhala tikuvutika mayendedwe. Atatithandiza zovala zothandizidwa nthawi ya mvula zikanachita bwino. Vanessa Charity Phiri ndi mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la DAP ndipo adayamikira ubale umene ulipo pa magulu okhuzidwa pa ntchitoyi. Timagwira ntchito ndi magulu amene ali aboma kuyambira ku district health office mpaka na kufika pa chipatala chaching'ono chimene chimakhala ngati health center ya mu district imene yoyo, mpaka naso kufika ku magulu amene aliso aboma amene anasankhidwa ndi aboma kumene kuli azimayi ndi azibambo amene amagwira ntchito imozipereka ndi amene anthu amene ndi magulu amene ife timagwira nawo ntchito pothana ndi matenda amenewo. DAP agwira ntchito limodzi ndi a Christian Aid pa ndondomeko imene boma linakonza yofuna kuthetsa matenda a TB ndi chithandizo chochokera ku Global Fund. Boma lili ndi chinganizo chofuna kuthetsa matendawa pofikira mchaka cha 2030. Ophunzira okwana 184,978 ndi omwe akuyembezeka kulemba mayeso a form 4 a chaka chino. Bungwe lolembetsa mayeso la MANEB latsimikiza izi. Chiwerengerochi chakwera kutengera ndi chaka chatha komwe ophunzira 154,132 adalemba mayesowa. Zambiri mu ripoti ili la Patience Lunda. Mawu ake ofalitsa nkhani ku bungwe la MANEB a Angela Kashitigu anati pa ophunzirawa 96,787 ndi anyamata ndipo 88,191 ndi atsikana. Iwo anonjezera kuti zokonzekera zonse zili mchimake ndipo mayesowa akuyembekezereka kuyamba pa 2 Julayi ndipo azatha pa 26 Julayi mwezi wa mawa. Iwo kenako anati sanakumane ndi vuto lililonse pomwe amalembesa mayeso a form 2 omwe amaliza kulemba sabata yatha. Mayeso akenera kuyamba pa 2 Julayi mpaka na pa 26 Julayi. Chaka chino ophunzira 163,950 ndi amene alemba nawo mayeso a form 2 pomwe chaka chatha ophunzira 168,219 ndi omwe analemba nawo mayesowa. Pamene bungwe la MANEB lili mkati mokonzekera mayeso a form 4, bungwe la aphunzitsi akusekondale la SESTU ladandaula kamba kakulephera kwa bungwe la MANEB kuti lipereke malipiro kwa aphunzitsi amene amalembetsa mayeso a form 2 ngakhale kuti ophunzira amaliza kulemba mayesowa. Mlembi wa bungwe la SESTU Adrian Moyo apempha bungwe la MANEB kuti lipereke ndalamazi kwa aphunzitsiwa popeza kulephera kutero kuli nkuthekera kosokoneza mayeso a form 4 omwe atalembedwe posachedwapa komanso ntchito yochonga mayeso yomwe imakhunzanso aphunzitsi. Amoyo kenako anati koyamba mbiri ya mayeso mdziko muno MANEB sinapereke ndalama yotchedwa Center Administration Fee yomwe imathandizira kuthana ndi mavuto omwe amakhalapo mayeso akamalembedwa. Chomvetsa chisoda MANEB mpaka na tsopano kulibe chomwe achitapo. Not even kuti abwerenso kuti mwina let's engage tibankhulane ziwiri zitatu kuti ziwitse dziko kuti kodi chili pati. Koma ofalitsa nkhani
ku bungwe la maneb akachitigu anakana kuyankhulapo pa izi. Pamene mayeso a form 2 amalembedwa, nduna ya zamaphunziro Amadaliso Wilima anachenjeza olembetsa mayeso kuti apewe kupanga zinthu zomwe zingasokoneze mayeso mu njira ina iliyonse. Ndi ripoti limeneli tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano, koma tisanasiyane na insobeto yake. Boma lati silinganene mwa chindunji nthawi yomwe kafukufuku okhudza ngozi ya kugwa kwa ndege atenge. Bungwe la maneb lati chiwerengero cha ophunzira olemba mayeso a form 4 a chaka chino chakwera, ndipo banki ya reserve yati yayamba kukonzanso malamulo ogwirira ntchito zake. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda. Usiku wabwino.